Mae bel yn cael ei chipio gen Caernarfon. Allan I hi at 4. 4 dal ar y bel. Caernarfon yn hawlio, bod yna halawio wedi bod yma yna, ond dyfarnwr ddim yn ei gweld ti felly. Roberts ar bel etra, os mae'n ceisio canod Aaron Williams, mae'n glanio I Robles, a mae Robles wedi sgorio 1-0 I Drenewydd, wedi 7 o funudau ar yr ofal. Mi oedd hi'n bel dda gan Callum Roberts, Aaron Williams yn cystadlu amdani, mi laniodd hi'n braf I Robles. Mae Iwan gen Cowans, Aris, yn hitio'r traws. Drenewydd bron a gwneud ti yn ddwy yn fanna. Mae Caernarfon edrych chydig yn fler. Bradley ar bel, ond yn cael ei daclo gan Hughes. Hughes tuag at Aaron Williams. Williams ar bel. Williams tu mewn. Williams I gefn y rhwyd. Pel tuag at Aaron Williams. Torri ar y tu fewn ac yn canfod cefn y rhwyd. A dyblu mantiais yr ymwelwyr. Aris ar bel I mewn. Ond Noah Edwards yna I gipio bel. Caernarfon rwan y bel tuag at O'Rourke. Be all I ddo wneud? O'Rourke! O'Rourke efo gol wych. O'Rourke efo ei 7th gol y tymor hwn. Prif sgoriwr y Cofis sy'n ar fenthyg o Lerpwl yn cynnig gobaith yma i'r Canaries. Noah Edwards rwan at O'Rourke. Marsh Hughes. Marsh Hughes efo'r ergyd, ond Dave Jones efo'r bediad penny gamp I nadu y Caernarfon rhag unioni'r sgôr. Benwyn yn ei hyrddio hi tuag at y cwrt Cosby. Mae hi mewn! Ond cam sefyll. Caernarfon yn meddwl bod nhw wedi unioni'r sgôr yn fanna. Ond mi oedd yna gam sefyll. Cartwright oedd y dyn. Nath rhoi'r bel yn gefn y rhwyd. Mae'n bel hir mewn i'r bocs. Ymlaen â hi, mae bel dal yna i'r Drenewydd. Drenewydd dal yn y cwrs Cosby. A mae hi'n ergyd benny gamp gan Rushton. Mi ddari o 2-1 a llwyddo I ganfod cefn y rhwyd. Caernarfon yn methu a delio efo'r bygythiad yma yna. Ymlaen â hi. Aris ar ei hôl I. Aris ar ochr y cwrt Cosby. Drenewydd yn bygwth. Pel I mewn i'r bocs. A Tippett efo'r bediad gwych. Mi oedd y Drenewydd yn ceisio gwneud hi'n 4-1 yn fanna, ond Tippett yn nadu nhw. Goset rwan at Edwards. Edwards ydi o'n mynd I fynd I hun. Edwards efo ergyd o tu allan y cwrt Cosby. Mi fydd hi daro'r postyn a gwiro mewn I gefn y rhwyd. Doedd Noah Edwards ddim wedi sgorio llawer o goliau gwell na honna. Yeah, it's a big win for us that to keep our winning momentum going now. Good couple of 3 wins in a row in the league now, so got to take it on to next week and keep pushing. Dyn ni wedi creu lot o cyfleoedd, a dwi'n meddwl ni cadw nhw allan o cyfleoedd ydy, ond os ni'n ildio goliau fel nes, a methu amddiffyn, ti'n mynd I ennill gemes, ti'n sgorio 2 gol catre, dyn ni gael dro, minimum, so medden ni ddim ildio 3 gol mewn game catre. December's a tough month here. I think it's 5-6 games in it, so he's probably going to decide quite a few things. We just need to keep doing what we're doing, and the lads are in good spirits, lads are in good form, we're scoring goals. We're obviously disappointed with some of the goals we've conceded, but we're scoring goals as well, so when you're scoring goals you've got a chance. We've not been playing bad all season, to be fair, but the results just haven't been going our way, but it's starting to kick in now and we're finding the results that we deserve. Mi ath O'Rourke, oedd I ar y cae hanner amser. Di hwnna'n anodd difrifol sydd ydych chi'n gwybod? Yndi, mae di wneud rhywbeth I groen o'r wan, so dyn ni wedi bod ar y ffôn efo Lerpwl sydd byn, ond mae ddim yn edrych yn dda, so rhaid ni weld, symud ymlaen, cyfle I rhywun arall falle.